Hola, ¿qué tal? Soy Marcos Otavalo, sean bienvenidos a este nuevo video. ¡Alivis! ¿Qué onda? ¿Cómo andamos? Mi nombre es Dieguito Javier Villasir Melenas, el terror de las nenas. Sean bienvenidos a este nuevo video. Hoy vamos a hablar sobre la música ecuatoriana en sí. Música ecuatoriana, ¿no? Música hecha por artistas lindos, hermosos, bellos. Artistas que jamás se enojarían si les haces una llamada de broma. Gracias, Gerardo. Tonto bobo. Y bueno, este tag lo hizo la señorita Patti Macías, donde ella me lo pasó. Eres una linda niña porque apoya a estos youtubers de acá. Que ya no tenemos ideas, ya no sabemos qué hacer en nuestro canal, ya no tenemos de qué vivir. Necesito ayuda, por favor. Empecemos con este tag de la música ecuatoriana. ¡Eso! La canción más nueva que he escuchado de música ecuatoriana es Piensa en mí, de Jaime Enrique Aymara. Jaime Enrique Aymara. Y de Marlon Julián. Marlon Julián. Es un cover porque esa canción ya he escuchado, cantada por otra persona. Pero es súper chévere, la verdad. Solo una cosa, un pequeño error. Yo sí me di cuenta. El concepto del video es una copia. Copia de la ocasión de Ozuna con otros artistas. Demasiado. Quiero que se repita la ocasión. Porque si quitamos el audio al video de tu canción y le ponemos el audio de la ocasión, pasa esto, bro. Demasiado. Quiero que se repita la ocasión. Quiero que tú repitas tu movimiento. Bebé, ¿qué tal si paramos el tiempo y bregamos con la situación? Quiero que se repita la ocasión. Quiero que se repita en tu movimiento. Bebé, ¿qué tal si paramos el tiempo? Vaya, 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 vaya. Parece que tenemos un Jaime Enrique Aymara. Copión. Yo no tengo problema que copies, loco. Pero le copiaste a mi negrito ojos claros. Eso no le perdona a nadie, loco. Es más, ahorita mismo voy a llamar al DJ Luian para que te borre ese video. Porque con Kiss This Music no te metes, huevo. No te voy a decir, no. ¿Qué fue, DJ Luian? Anda aquí con un man, loco, con Jaime Enrique Aymara. Que anda copiando los conceptos de los videos, loco. ¿Para qué le borres? Simón, echo el vivo, ni sé qué echo el salsa, este man. Ya, bacán de los bolones. ¿Qué es de mi conejo? Flaco Luis. Dale de comer. ¿Qué te cuesta comprar para el personajes? Ya, bebé. Chao, gordo. ¿Comido o no te metes? ¡Eso! Canción antigua que recuerdo, hacíalo bien, bien, bien. A lo Diri Diri es una de Johnny Lexus que sonaba full en la radio. Era la canción de anoche. Y me acuerdo clarito que con mi hermana cantábamos. Anoche discutí con mi corazón. Me preguntas, llámame. Le dije que no. Y todo bien, hasta ahí. Porque luego crees, huevo. Y te enteras que número uno, el corazón no habla. Número dos, Johnny Lexus. Es Lexus de apellido, no porque esté auspiciado por la marca de carros. Lexus. Y madura y te das cuenta de todo eso. ¡Eso! Una canción que me recuerda así clarito a mi infancia. Y es una de las cosas que más recuerdo de mi infancia. Es que a mi mamá y a mis tíos, no me acuerdo bien, les gustaba que yo cante El Conejito. Ay, mi conejito era tan bandido. Ay, mi conejito era tan bandido. Ay, caramba. Ay, mi conejito era tan bandido. Ay, caramba. Y por eso es que a mí me gustan mucho Los Conquistadores. Porque, la verdad, lo bailo desde que era muy chiquito. Y además resulta que este man del conejito, se me fue el nombre del man, pero es concejal de acá. No sé, pero tiene un cargo político acá en la ciudad. Entonces, además de tenerle admiración musicalmente, le tengo admiración como persona porque está demostrando que los conejitos pueden llegar a tener grandes cargos políticos. Saludos, don conejito. En serio, no es chiste esto. ¡Eso! La verdad, tengo que confesarles algo, soy pésimo para aprenderme canciones, excepto una canción. Una canción de un gran artista, es increíble, en serio, es bello, es tuco, tiene barba. La canción de este tipo se llama Espía, aquí se las dejo. Pero por favor, escuchen la canción, no se queden viendo al artista porque es muy guapo. Me cansé de ser tu espía y ya quiero cumplir tus fantasías. Quiero llevar tu mundo aparte lleno de alegría, donde olvides tu pasado, nena. Donde desaparezcan todas tus penas. Que me recuerda a Julio a la playa es la de a la que pase se lo meto, se lo meto, se lo meto, se lo meto. Porque me acuerdo que justo me fui a la playa y salió esa canción. Entonces en todo lado bailamos esa canción como un pana que fuimos. A la que pase se lo meto, se lo meto, se lo meto, se lo meto. Pero bueno, luego volvimos a la ciudad y el man seguía. A la que pase se lo meto, se lo meto, se lo meto, se lo meto. Y pasa que el man se la vivía la canción, o sea, a la que pasaba
Era un cague, ¿no? Y digo era porque ahora tiene 3 hijos, 2 juicios de alimentos, está enfermo, tiene SIDA, está en la cárcel, entonces... ¡Eso! Bueno, la canción que a mí más me relaja es la canción de Gerardo Mejía, Sueña. Cuando diga que no vale, sigue nomás, no cambies tu rumbo, dale. No mires atrás, que cuidándote yo estaré. Ya que esta canción habla sobre los sueños, sobre que hay que seguir luchando, hay que seguir echando ganas, que no hay que rendirse. Y pues ha habido veces que yo me he querido rendir, veces que he dicho, ¿qué estoy haciendo? ¿Por qué no soy como mis compañeros de colegio que ya están graduándose? Que ya tienen su familia algunos, sus guaguas, y yo sigo haciendo videos para mis guaguas también. Ha habido veces pues que me he querido dedicar a mis otros oficios como lavador de carros, albañil, puto, me dedico a la putería, por si no sabían, trabajo en el chonguito de acá. Entonces, si yo quiero, puedo dejar esto, yo tengo más oficios, más habilidades, pero porque les amo estoy aquí, les amo mucho. Y ustedes no me valoran, ni un like, ni un compartir, una verga conmigo. Nos vemos, voy a trabajar. ¡Eso! Canción que te pone en modo relajo, bueno, una canción que me pone en modo relajo, que me gusta... Bueno, una canción que a mí me pone en modo relajo es la canción de Los Intrépidos, que se llama Soltero. Soltero, un día más, soltero. Esa canción es full chévere, la verdad me gusta mucho y me pone en modo relajo. Y pues, todos somos solteros hasta que en la cédula diga casado o lo que sea, todos somos solteros. Y es más, ahorita también creo que soy soltero porque mi novia está enojada conmigo y dice que soy inmaduro. Y yo no creo que sea inmaduro, solo porque juego tazos, como los mocos y... Y me gusta la canción de La Vaca Lola. La vaca Lola, la vaca Lola, tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola. No le encuentro sentido. La vaca Lola, la vaca Lola, tiene... ¡Eso! Y bueno, una canción que me hace bailar full, una canción ecuatoriana, hecha por Sharon. Para los que son muy jóvenes y no conocen a Sharon, Sharon era como la Karol G de Ecuador, hasta que le mataron, según se le botaron de un carro, fue femicidio. Un problemón que se armó por mi Sharon. Y la canción del baile del pimpollo, me acuerdo, cabrón, era increíble, o sea, Sharon se pasaba con las canciones. Me acuerdo que mis viejos bailaban ahí. Todos a bailar el baile del pimpollo, la mano en la cabeza es del pimpollo. El baile del pimpollo, nada que reggaetón, nada que Bad Bunny, cabrón. El baile del pimpollo era la onda cachonda en esos tiempos. Pero te nos fuiste, se nos fue, porque qué te toca. ¡Eso! Es de Sharon, es una canción muy bonita que me motiva mucho cuando voy a dormir, ya que me relaja, me hace saber que la vida es linda, me hace saber que mañana es un nuevo día. Que tengo muchas razones por las cuales vivir. Como dicen, no hay insomnio que aguante 2 pajazos, huevón. Te dije que no grabes eso. ¡Eso! Bueno, esta canción se llama Una Aventura Más. Es de unos mens que se llaman Los Ponis Internacionales. La verdad no sé por qué se llaman Los Ponis. Tal vez son chiquitos y no llegan a caballos. Yo que sé. Estarás, te fuiste, tan solo fui. Que la vida es una aventura más, nada más. Y pues también quiero aprovechar este momento para decirle a mis panas Los Ponis Internacionales que no tengo ningún compromiso con ninguna banda, que me pueden llamar con toda la confianza del mundo. Yo puedo ser un buen pony, si desean. Aquí está mi número telefónico. Llamen con confianza a las 24 horas. Les espero, por favor. ¡Eso! Que me pone triste. Es la canción de Wilson, Te Perdí. Te salgo a buscar y no te encuentro. Te haces de negar, ya no te siento. Esa canción me pone muy triste. Y muchas veces lloré. Lloré solo en mi cuarto y nadie sabe de esto, la verdad. Me sentí muy blando, muy sensible. Como para llorar con una canción tan, tan simple. Pero hay más gente que también ha llorado con esta canción. Imaginando una fiesta, un vecino y una casa.
y no te encuentro. Me haces desesperar. Yo te siento. No sé cómo iniciar. Yo te siento. ¡Eso! Bueno, esta canción se llama El Canchis Canchis, interpretada en güiro por Diego Villasís. Y bueno, no sé si esta canción se ha hecho en Ecuador, pero si no es, disculparán. Está de afinar. Para los que no saben, se afina el güiro desde acá adentro. La vecinita con el vecinito, todas las noches canchis, canchis. El abuelito con la abuelita, todas las noches canchis, canchis. El perrito con la perrita, está haciendo el canchis, canchis. Y un pequeño solo de güiro. Muchas gracias. Y bueno, hasta aquí este video, espero les haya gustado, suscríbanse, denle like, si hay nuevos videos en este canal, me he descuidado un poco, pero ya me voy a dedicar a mi canal, sé que soy una huevada, pero perdónenme, les amo mucho. Por eso mismo estoy haciendo unos cuantos sorteos para darles muchos premios a ustedes en mi página de Instagram. Síganme en Instagram, arroba Diego Villasís, síganme en Instagram. Y no me olvidé de los saludos, quiero enviar unos cuantos saludos a Evelyn Andrade 8, a Alex-Joel-Barragán, a David Javier, a AlexDGB09, a Mónica Montalesa, a Edwin-Adrián 2, a Clever-Giovanni, a Chuba Carrillo 2007-25, a Mateo-Alexander874 y a todos los grupos de fans de Instagram, a fans de Diego Villasís, a fans de los Pibines y a todos que son bastantes, me olvido. Gracias por apoyarnos, se viene nuevo video.